Dy rodd I ni yw'r diwrnod hwn. Rhodd o gyfleon i'w defnyddio yn dy wasanaeth. Bendithiau'n dod ynghyd a'n gwahanu, mwyn i'r cariad a gan fyddwn fod yn eglur yn ei bywyd, a thynnu eraill at y draed. Dy rodd I ni yw'r diwrnod hwn. Nertha ni I wneud defnydd da ohono. Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni eto yr wythnos hon. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Yna arweiniwyd Iesu'r Anialwch gan yr ysbryd I gael ei demtio gan y diafol. Wedi iddo yn prydio am 20 dydd a 20 nos, daeth arno eisiau bwyd. Ond daeth y temtiwr a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, dywed wrth y cerrig hyn am droi'n fara. Ond atebodd Iesu ef, y mae'n ysgrifenedig,
Nid ar fara'n unig y bydd dyn fyw, ond ar bob gair sy'n dod allan o enau Duw. Yna cymerodd y diafol ef i'r ddinas sanctaidd, a'i osod ar dŵr uchaf y deml, a dweud wrtho, os mab Duw wyt ti, bwrw dy hun i lawr, oherwydd am ein ysgrifenedig, rhydd o'r chymyn i'w angylion amdanat, byddant yn dy godi ar ei dwylo rhag i ti daro dy droed yn erbyn carreg. Dywedodd Iesu wrtho, y mae'n ysgrifenedig drachefn, paid a gosod yr arglwydd y Dduw ar ei brawf. Unwaith eto cymerodd y diafol ef i fyny ddichel iawn, a dangos iddo holl deyrnasoedd y byd ag ogoniant, a dweud wrtho, yr rhain i gyd yr oddaf i ti, o syrthu lawr am haddoli i. Yna dywedodd Iesu wrtho, dos ymaith Satan, oherwydd y mae'n ysgrifenedig, yr arglwydd y Dduw a ddoli, ac ef yn unig a wasanaethu. Yna gadawodd y diafol ef, a daeth yngylion a gweini arno. Mae'n dymor y grawys. Dyma un o'r arferion Cristnogol hynna. Oedd yr eglwys gynnar yn nodi'r grawys sydd yn oed cyn i'r Nadolig ddod yn wyliau. Nawr, rhag ofn ydych chi'n gwybod beth yw'r grawys, mae'n gyfnod o 20 diwrnod cyn y Pasg, pan ni'n cael ein galw i gymryd stoc o'n bywydau, wrth i ni baratoi'n fyfyrgar ar gyfer dathlu gwyl y Pasg. 20 diwrnod yn cyfateb i'r 20 diwrnod a dreuliodd Iesu Grist yn yr Anialwch. Mae Efengyl Mathew a Luc yn adrodd hanes Iesu yn yr Anialwch yn fanwl iawn. Ond yr unig beth sydd gan Marc i ddweud am yr hanes yw'r 2 adnod yma. Ac yna gyrrodd yr ysbryd ef ymaith i'r Anialwch, a bu yn yr Anialwch am 20 diwrnod yn cael ei demptio gan Satan. Yr oedd yng nghanol yr anifeiliaid gwylltion a'r yngylion oedd yn gweini arno. Smo Marc yn sôn am Iesu'n cael ei demptio yn yr Anialwch. Mae bwyslais ar y ffaith bod Iesu wedi mynd i'r Anialwch a'i fod yn yr Anialwch am 20 diwrnod. Yr Anialwch. Fe dderbynies i e-bost pa ddydd oddi wrth Amazon gyda'r gwahoddiad arbennig, an invitation to rewild yourself. Fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, the mind boggles. Ac roedd awgrym yn yr e-bost i ddarllen llyfrau, ac un ohonyn nhw yn dwyn y teitl Think Like a Tree. Wel, sa'n gwybod beth i feddwl am hynny wir, ond un peth sy'n sicr,
Pan ath y wad mewn i'r cyfnod clo 5 mlynedd yn ôl, fe arweiniodd hynny at nifer o bobl i ail werthfawrogi byd natur. Oherwydd o'n i'n gallu mynd mas i gerdded o fewn ein 5 milltir, oedd cerdded yn dda i ni, oedd e'n dda i'r corff, i'r meddwl, ac oedd e o ryw werth ysbrydol i ni hefyd siwr o fod. Ond nid treulio amser yn yr anialwch mwyn cysylltu â byd natur a wnaeth Iesu. Nid mynd yno i dimlo i fod yn agosach at Dduw oedd ei prif reswm dros fynd i'r anialwch waith. Oedd yr anialwch yn le arbennig iawn i bobl Dduw, ac wedi bod eriod. Mae'r ysgrythuren llawn o gyfeiriadau at yr anialwch fel man lle mae pethau pwysig yn digwydd. Man lle mae Duw a pobl yn cyfarfod. Man lle mae yna brofiadau ysbrydol mawr yn cymryd lle. Man lle mae pobl yn newid, a man y daw newid ohono. Pan oedd yr Israeliad yn gaethweision yn yr Aifft, oedd Moses yn ymbilio ar Pharo iddo gyniatau i'r Israeliad wneud taith tridiau i'r anialwch i addoli ac i offrymu aberth. Fel digwyddodd hi, wedi iddyn nhw ddianc o'r diwedd trwy'r môr coch, bu nhw am 20 mlynedd yn crwydro yn yr anialwch, a mae'r ffigwr 20 yn bwysig. Y genedl 20 mlynedd yn yr anialwch, a Iesu Grist 20 diwrnod yn yr anialwch. Ond nôl at yr Israeliad, bu nhw'n crwydro yn yr anialwch am 20 mlynedd. Oedd e'n gyfnod o brofi wrth i nhw ddarganfod pwy o'n nhw, a beth oedd eu perthynas â Duw, ond yn y pen draw fe arweiniodd at ei rhyddid. Ac nid yr un bobl o'n nhw ar ôl gadael yr anialwch, oedd eu hamser yn yr anialwch wedi newid nhw'n llwyr. Ac wrth i ni droi at y Testament Newydd, i ni'n dod ar draws yr anialwch yn gynnar iawn yn hanes Ioan Fydyddiwr. Mae Luc yn adrodd fel hyn am Ioan. Yr oedd y plentyn yn tyfu ac yn cryfhau yn ei ysbryd, a bu yn yr anialwch hyd y dydd yn dangoswyd ef i Israel. Oedd yr anialwch yn rhan bwysig iawn o'i fywyd felly. Yn yr anialwch fe ddysgodd bod Duw yn ei alw i baratoi ffordd newydd. Paratowch yn yr anialwch ffordd i'r arglwydd, unionwch yn y diffeithwch briffordd i'n Duw ni. Dyma ni wedyn yn dod at Iesu yn yr anialwch am 20 diwrnod. Nawr, nid i ddewis oedd mynd i'r anialwch, fe gas ei arwain i'r anialwch gan yr ysbryd. A does dim dwt gan iddo gael ei demptio gan y diafol bod yr anialwch yn le heriol iawn iddo fe, ac o bosib yn le a oedd yn codi ofon arno fe. Ond hefyd roedd yr anialwch i weld fel man lle oedd e'n gallu gweld tyfiant a datblygiad hefyd. Felly y cwestiwn wy am ofyn y bore hwn yw, i ble mae'r ysbryd yn ein harwain ni a grawys hwn? Beth yw ein anialwch ni dros y cyfnod hwn o 20 diwrnod? Mae'n naturiol ein bod ni'n meddwl am yr anialwch fel lle gwyllt iawn, barren yw'r gair yn Saesneg, ynddo fe? Yn fan lle ni'n cysylltu ar ryw negyddiaeth. Sdim byd da'n digwydd yno, sdim byd da'n dod ohono. Ond sut le fydd ein anialwch ni os awn ni ati feddwl amdano yn herfe fwy cadarnhaol? Fel man lle mae bywyd a thyfiant, a lle mae modd cyfarfod â Duw. Gwagle lle ger bod yn greadigol, ac yn agored i gael eich dananwadu gan yr ysbryd. A hoffwn ni dynnu rhyw lun bach y bore yma, llun ddychmygol, darlun y gallwn ni fynd gyda ni o'r oedfa hon gobeithio. Nawr, dydw i ddim yn berson môr o gwbl, nac yn berson trath, rili. Dodwch fi ar ben mynydd yn lle a fi'n fwy na capus. Ond wrth gwrs, cyn i ni symud i Gaerfyrddin, fe dreilies i 8 mlynedd yn Gwenedwgeithi mewn tref Glan y Môr yn y Bari. Mae ynys yn y Bari ac awel ym Mhorth Cawl. Ac fe fydden ni'n aml yn mynd am dro i'r ynys, i ynys y Bari, yn enwedig yn y Gaea, pan oedd hi'n dawel nes, cyn i'r twristiaid i gyrraedd. A'r hyn oedd yn rhyfeddol oedd gweld bod patrymau'r tywod yn symud drwy'r amser. Dyw'r traeth fyth yn segur.
Mae'n cael ei siapo a'i ail siapo gan y llanw a'r gwynt. A mae hyn yr un mor wir am yr anialwch, dyw e fyth yr un peth o ddydd i ddydd. Mae'n aberig ein bod ni'n disgwyl i galend yr eglwys Gristnogol fod yr un peth o flwyddyn i flwyddyn pan byddwn ni'n ymweld ar ryw wyliau arbennig ynddi. Ond dyw e ddim. Yr un emynau, yr un darlleniadau, yr un testunau, yr un themau, ond dyw e ddim yr un peth. A dyma ni wedi cyrraedd tymor y grawys yn flwyddyn arall. O ie, con i off, Iesu'n yr anialwch lenni to. Ond na, dyw'r byd ddim yr un byd ac yr oddi ar y sul hwn llynedd. Mae e wedi newid. Smoch chi a fi yr un pobl ac yr oen ni yn ystod tymor y grawys llynedd, i ni di newid. A phan ni'n troi at yr anialwch ar ddechrau'r tymor grawys hwn, i ni'n dod ato fe mewn ffordd gwahanol i llynedd. Mae'r tywod wedi symud. Mae awelon profiadau'r flwyddyn wedi creu patrymau newydd yn anialwch bywyd. Nid yr un lle yw e, ac nid yr un bobl ydy ni chwaith. Ac nid yn unig ydy'r anialwch wedi newid, ond mae'r anialwch ei hun yn fan lle ni'n gallu gweld newydd yn digwydd. Yn fan lle ni'n gallu cael profiadau ysbrydol, yn fan lle ni'n gallu cwrdd â Duw. Fe gofiwch chi yn ystod y cyfnod clo, ein bod ni gyd yn dyheu am weld bywyd yn dod nôl i normal. Ond wedi'r cyfnod clo, ddath bywyd fyth nôl i'r normalrwydd yr oedden ni gyd di obeithio. Ond fe ddaeth na normal newydd yn dod. O'n i'n nôl i normal, ond nid yr un normal. Y normal newydd. Pam? Wel, oherwydd bod gwynt a storm Covid wedi achosi batrymau tywod ein hanialwch ni newid. Mae'r tymor hwn eleni, y grawys eleni, yn cynnig anialwch eleni, anialwch y flwyddyn hon i ni, ac nid anialwch llynedd. Cyfle i ddechrau to, yma nawr, i ail greu yn bywyd yng nghwmni Duw, ac o dan arweiniad ei ysbryd. Do, fi arweiniwyd Iesu'r anialwch gan yr ysbryd. Gweddiw yn y bydd yr ysbryd ein harwen ni at anialwch eleni yn ystod y tymor grawys hwn. Amen.
Gweddiwn. Bendithian i arglwydd yn ystod y tymor grawys hwn, wrth i ni gofio ympryd a disgybliaeth Iesu dros 20 diwrnod yn yr Anialwch, yn gorchfygu temtasiwn ac yn ei baratoi ei hun ar gyfer ei waith achubol yn y byd. Wrth i ni ddilyn ôl ei droed o Galilea i Galfaria, rhoi ni yn ein pererindod ymroddiad a disgyblaeth i fod yn ddilynwyr teilwng iddo. Rhoi ni ddisgybliaeth ar ein meddyliau fel y gwrthodwn ystyried yr aflan a'r llygredig a meddwl yn unig am yr hyn sydd wir, hawddgar a sanctaidd. Rhoi ni ddisgyblaeth ar ein siarad fel na fyddwn ni'n llefaru i'r un gair creulon ac yn dweud yr un celwydd na chabledd, ond ceisio bob amser dyweddu sbir. Rhoi ni ddisgyblaeth yn ein gwaith, fel na fyddwn ni yn ddiog, ac fel y byddwn ni'n ceisio cyflawni dewyllus di yn ein gorchwylio'n bob dydd. Rhoi ni ddisgyblaeth yn ein bywyd ysbrydol, fel y byddwn ni'n ffyddlon yn ein defosiwn, yn amroddgar mewn gweddi, gen neilltu o amser yn gyson i fod gyda thi. Arglwydd Iesu, fe brofes di galedu'r diffeithwch ac ein temtasiwn. Estyn dy gymorth i'r rhai sydd mewn argyfwng heddi. Yr rhai sy'n dwy'n beichau a chyfrifoldebau trymion. Yr rhai sy'n cael eu temtio i roi'r gorau i'r ymdrech. Yr rhai sy'n ymdrechu o dan amgylchiadau anodd i warchod eu teulu. Yr rhai sy'n cael eu temtio gan fethiad a digalondid. Yr rhai sy'n dioddef gwawd a gwrthwynebiad yn eu tystiolaeth i ti, ac sy'n cael eu temtio i gallu ffydd. Yr rhai sydd mewn afiechyd, llesgedd a phoen, ac sy'n cael eu temtio i anobeithio yn wellhad. Rhoeddynt arglwydd, ac i ninne hefyd, ras i ddyfal barhau, a rhannu yn llawenydd dy fywyd di. Gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. De roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, yn erth a'r gogoniant, o'r awr hon y cyd yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.